Ya gulo khe kaitor salka bai bukhak eden hene naithok thaiblung kaisa sanamkha. Aro kaitor chajangnai kothok kothok naithothok bwthaini buphangrokno swnamkha. Thaiblung kacharo khe langma phang tei kaham hamya siranai sima phangno tonkha. Kaitor borongno eden thaiblungno naikini khlaithun hinei tonkha tei ahai hinei dagiwi sakha. Nung o thaiblungni jotto bwthaino chawi mannai. Phiaba nung o kaham hamya sirinai sima phang bwthaino ke tasadi. Tamni hunba nung jephuru omono sanai nung aphuru theinai no theinai. Tamokhe salsa shaitan chibungni mangnawi ebini aro phayei hai hinei sawi bandi phaikha. Nang thigla kaitor siu nang abupangni buthaino chakhe nini mokol glang sangnai hakhe kaham hamya siui nang kaitor bai bak sangnai he jadi Hake ebi bwthaino nayui naithothok tei thoktothok ungjakha yang abo bai kaham hamya bo sawi mannai hinei wansugui bo abono khagui chakha. Bo bini mangsong adomno bo abono rekhe adom bo abono chakha. Sairigo khe thaiblungo adom tei ebi kaitoni khorang khanawi buphang besero huijak laikha. Afruke kaitor adomno ringkha. Adam nung biang Ang nini korang khanai ma hujaka tamne henba ani sak bukso kholop jagya ang shikha. nung bahai ke nini sak sereng kholop jage henei si ang nono tasadi hunmani buphangni bwthaino da chalang. Nung ano rumano brishe ano abuthanyo rekheba ang abono machakha. Afruke kaitor burino ahai hinei sungkha. Nung sak kyangna phuru bohok sawi ma banai. Nung sajakma gwnang khe chrai ma banai. Phia nung nusaino gana manna musungnai tei bonini bokhorok ungnai. Kaitor adomno khe ahai hinei sakha. Nung nihikni kok khnawi ang tasadi hunmano chakha. Aboni bagui o hasrai mungnangkha. Thuyasak nung khorokni kolom tui khiklai samung tangkhese ma sanai. Hao busu gwnang buphangrok basanai tei aroni muikhwtwng thaikwtwng nini samung ungnai. Nung hani snam jakmani hawono thangnai tei haino hai ha khapinai. Hake kaitor borokno eden thaiblungni tiklai rohorkha. Puilani borok adom tei ebi kaitoni ko khnaya ongui sumsok khlaimani bisingtuino sungsaro sumsok habo. Aboni bagui jotono sumsogo kalungna nangkha. Sumsokni bagui no jotono ma thaina bo nangkha tei joto borokno salsa ma thainai.